Ke tabuk hwnkhe to sarik, hwnkhe good evening. Hwnkhe norok to nuknai morning o, hwnkhe good morning no hwn sai sinai. Kono hari tam chai tong. Mai chawi dorop se, mani kwchar hwnkhe ba. Eko dukan rok khulukya ko chop dukan rok, saichung naimani, hwnkhe ba, chana chari phaikha ta. Hwnkhe saichung phungni simi bohor ping, ping, ping samani. Mwnwi tongkha. Emne saini tongo. Wngkha, dahnai chinta ni sao. Mani kha chikon mikon chinta phano chinta ni sao. Wngkha, tangwi hwnba khe KTM ride khana tongo. Hwnkhe thana muchungmani. Hwnkhe muchungmani jinis o hwnkhe, tamni mani wngkha thana chikon phano wngthung ta. Thana muchungo ta, tangwi hwnba khe ang KTM ride rok agi rogo thango, hwnkhe saimano bwswk rosa rosa ya. Emne khe to kok bai kok je kunu bike pailai kha ta. Bike painai ko chwng nangphuru jaga himwi se thanglaio ta, kok bai kok ta. Hwnkhe aswk chwng tabuk kok bai kok picnic season, chwng tabuk ADC rogo phen thangni bike bai, Nirmohor rogo phen thani. Aswk tongthokmung tongthokya je KTM ride o thangwi tongthokma hai. Tangwi hwnba khe KTM bike, sudu KTM bike, same color, same bike himwi se aro kaya kaya beno 30 ta, 25 ta, 30 ta kao. Hwnkhe chini bagwi extra ambulance tongo bwskango. Hwnkhe ukulogo hwnkhe je kemni bike nosto wngkha hwnkhe talangna bagwi nai, mane mal gari kaisa ah jaga bike dana bagwi nai. Hwnkhe ma hai ride rogo thangwi rochao ta, hwnkhe taise borok hotel o mai charini. Hwnkhe bongni KTM hinwi swijak orange colour T-shirt bo jotono bagwi rwno. Hwnkhe jotono ek colour khe thanglai khe line line khe rochaya diba. Hwnkhe thana muchung sukmani hai hinwi nai tongwi manliya. Ani je jaga bike swnamna rwimani ah jaga thangwi ma thangkha. Phungo thangkha, phungo thangwi niya malik phaiya kho. Tabuk saisingo thangkha, thangkha, hwnkhe bono swngmani bo sao, mal to sok paiya kho, mal sok paina lernai, mane wngkha, tei koi o roiban din rokho se manai hinwi sao. Hwnkhe bike nwng thana hwnkhe chalwi phai mano hwno. Hwnkhe bono nogo thangwi nai bike nai phaikha. Bike nai nai chalwi nai ma o ma kokoi. Mane khe thangwi mano, Teliamura thangwi mano. To khe bo, ride bai baksa boro thangwi manai ba. Thangna muchung phano, is, bwkha tongna twi ma thangliya ta kwlai. Chalogwi se maya mo aswk khe kokoi wngwi tongo. Hwnkhe wngo bike mankha ba saisingo bazar o hai phaikha. Hwnkhe bazar o habwi nai koyekta manwi paitwi phaikha. Abo norok phunukgano. Abo wngkha ani strawberry ni bagwi o tei kaisa wngkha tini wngkha miya hwnkhe Don Bosco o dui din wngwi thangkha po food festival. Hwnkhe tini khe chini yang ni Don Bosco o wngkha Children Don Bosco. Ta, omo wngkha o jaga tongo food festival, hwnkhe o jaga tini thangwi nai chai lainai hinwi to, chainai. Ang kha thaya. Nwng thana, hindi, so mana khaiba, chailaina ta. Hwnkhe, ang tabuk wngkha strawberry nai nai do, strawberry phunukgana. Mamo banda kopi rok rwma sla. Joto jaga no ta joto mukhi te. Iko chikon chikon. Mane wngkha kaisa dati kainai wngnani. Hwnkhe boni tabuk to December, January last week rok hwnkhe bubar se barsinai. Hwnkhe buphang toryawi bubar, bubar khe chikon phano barnai jo. Bubar, buphang toryawi bubar bar khe bwthai chikon chikon wngnai. Aswk aswk kotor wngglak ta. Hwnkhe bwthai bo aswk aswk kotor khaina bagwi nai bithi pai twi phaikha. Mo bithi rwi se ma tor sinai buphang rokno. Nai nai, hwnkhe, ko. O duita bithi, mo khe vitamin ni bithi. Mo urea, SP. Poila hai. DAP dahan, DSP dahan. Mo. Mo hwnkhe ek, dui, tin, char, char rokom. O char rokom mo hwnkhe wngkha o rwnai, wngkha yaphango. Hwnkhe mo khe bwlaini. Hwnkhe tabuk age yaphango rwina granai. Blade mankha, kenchi nangliya. Mo khe vitamin. Hwnkhe strawberry joto kisa kisa rwnai. Tini rwkha hwnkhe tini bisingtwi kotor mang thangano. Tangwi, tei mas kaisa o. Mas kaisa? O ma. Hwnkhe bo mas tei mas kaisa hwnkhe ba. Tei mas kaisa o bo aswk tor ya. Haikhe. O miski bai toran bwla sa hwnkhe ba. Miski ni samung kwrwi. Mas kaisa bo aswk torwi manglak, abono bo double torwi rwnai je miskin samung. I bithi gwnang rok sana musung ya. Bithi mani mang sana musung ya. Bithi bai ang ko da. Iyani ang koboni phaio. Boni koboni phaio ko. Ang thwi thanai solo khe. Nahari boga bang. Ih, kono hari bang masa tok. Mo bar bar nangnai. Tangwi. Tang waisa bar rwnai la. 15 din, 15 din por rwnai ta. Haja. Oh. Hasi wngkha. Hingke? Mo rwnai sabo? Koita jan bwthai masa tino akhini. Rang rok le thangwi tongkha, ithi rok rwui. Koita jan bwthai masa no. Paisa ma haino wngkha ta. Tobo nijini nogo thasle sasin hai ta. Paisa ma hai to, paisa ma haino. Tob khe chikon chikon khe masa thotong ma tong. Kotor khe masa gala kha. Tang mang buphang chikon chikon bwle takle ler kaijak kha. Nwmo bithi tam bagwi rwba kotor wngna bagwi riya diba hinkhe. Tob khe bubar ta ta bar thang ta si ler bar thang. Tangwi. Bubar o chikon o bar khe bahai wngnai la buphang. Tak bare bubar o, tak bare kho. Iko morok asa asa khe rwkha. Iye ngoni suto nangkha bithi. Mo tang phan kunu ya da. Sut sonai tong, wngya. Chi ang suya. Rungwi simi ro borok ri. Ei mo hwnkhe ha sobo sobo khaio. Ha rok ta. Hani bagwi simi se ro. Ha sobo sobo khaio. Hasing sala ba. Hasing yo. Ha rok tong jespen rwthwng. Ha kwrak kwrak kwrwi da. Abono sobo sobo khaio. Hwnkhe tei waisa ha rok e kwrwi tong nang diba. Aphuru chao ta. Abo hasing ri khe nungwi thang bwlasa. Hasing. Mo bo hasing hain cha. Hasing ri khe nungwi thang. Tamo. Hasing ri khe ha subu subu wng tong diba. Hingke norokno kaisa kok se khna rwna. Ei morok norok jodi rwna muchung khe jotono jekunu jaga ri mano manwi wngkha. Milok phen kaitheng, chakumara phen kaitheng, strawberry phen wngtheng. Jesa phen khaitheng ah jaga ri mano do. Khum pen wngkhe jodi ham rwna hinkhe ta, to khe imo kwrwi da, mo hinkhe kom rwdi, mo jotoni se kom rwdi. Tamba mo? Mo urea, mo poriman ni mane kha, kaisa strawberry o iya se bara rwya, mo se bisi rok hinkhe thwi thanai, mo khe thwi rok mane kha. Omo da rwi bwthari ramo khum. Chini khum omo rwi bwthari. Mo hinkhe bwlai bwlai khorai ri dira mo jotoni sai kom rwdi. Mo hinkhe jekunu wngkhano bwthari mano. Hinkhe bwswk bwthar wngkha tangwi rwsa. Mo bo o lok rwo, lip lip so lok rwo. To khe poriman onusare wngna nangnai ta. Wngkha hinkhe kom no rwsi ta. Iko aswk rwsi nai. Mo jotoni se kom rwo. Mo khali bo da rwi mano expire date da tongmani. Iko kono wngya mane wngkha, paper o khuluk tong khe to iko ma hai khe hama thakya khe tong tong khe ta. Mo paini spray rwna hingke age mo rwi paigana nai. Spray bo da daily rwna na? Spray sapta kaisa o waisa rwkhe no. Sapta kaisa o waisa ta. Spray miya ang rwmani kwrwi da, abo horo rwo, hingke siyari o satung ya, hingke tabuk siko satung tongsani ba siyari phaiyanse swkang rwna rwkhe bisingo hapnai ta, bwlai bisingo habwi toroknai ta, hingke abo le siyari bai se tongwi thang hingke. Rail o phaikha yango. Rail. Gari. Ale omo kaisa jibon phano baire rogo thangwi manglak, aswk lorijak khalai. Bo khe rail rok kana aram nangjak. Ang khe aram nangjakya. Hingke ani khumo bwrwi sita. Bo bo. Iko oro. Achuk juan riya. Tangwi. Thwi thangla. Haja. Tos tor nai se hwnwi ko ba jijak phari me diba. Kicha ri ri ge. Gana o sim. Wngkha, aswk wngma tar de siya. Mo montang ni hai khum. Montang, nogon montang, chwng nogo montang, montang ma thaliya ba. Khwna right to montang tang lai mani, aphuru ma thaliya, khwna ma thaliya, hingke ba. Tang ja montang thangna burung burung plan change mang na. Bo rwbai kota pojonto. Hingke nwng abo order nai dragon fruit obo do. Ani ri bo kwbangma rojaknai tongo. Mo 2 din da 3 din nangkha ranani, sini yang satung se phaiya. Kisa kisa se satung. Tamo? Gola bai dragon fruit khe bithi kwbang rwnai. Borok khe already rakjak, buphang kwrakjak, borok khe thwiya. Dako. Joto jaga ni ri rwbaikha. Tabuk spray rwnai pho. Chini mai oro bo aswk ransuya kho, oro bo aswk ransuya kho. Mo ran khwna pokjak. Twi tu hai khe bo. Ma ang no Bahubali khe bali phen hinwi uansuk tongmale. Chwng kalbar phuru mamani a gola bali phaidi. Twi luphuru phano use khaisidi tabuk to. Tangka mo gola rw twi khukliya la. Tangka twi lui tongjago khe selengma sinjak khe. Ang kaino achugwi simi tong. Kwchangwi tongkha ang thangwi paisinai tola o. Thangdi. Thani. Thangsinai? Dako. Khaibai kya? A saichungo imon tukra rwmani mo gurta guli bai khe saimaya. Guli bai khe na. Khe rwgwrna tabuk satung tongsani, satung tongkho. Satung ki, satung tong, omo tong phano satung no se nang phaiya sini o jaga o. Spray ri tong khe bo iko.